First time mi suck pussy, a one bar mi deh inna. Yeah. And mi hear di man dem a seh, "Nasty man suck pussy." And mi a seh, "Bwoy, lef every man to dem own philosophy, yah so. Mi a gwaan know seh a man a nuh batty man." Right? Three day after dat, mi waan go back a di bar. Di gyal ask mi if mi, di ting weh mi been a do one night, if mi do it fi true. Mi seh, "Yes." Him seh, "Den yuh can do it to mi," but mi never know seh a express. Mi see gyal lock di two window and lef di two door open. Lock di two door and lef di two window open. And call mi round a di room. Round di counter. And mi go round deh. So when mi go round deh, di gyal chip himself naked as di day him born. Di pussy fat and pretty, mi seh, "Bwoy, mi haffi go go down pon mi knee." A so yuh go, Sean? Mi seh, "Mi haffi go down pon mi knee." And mi hear dat song yah come inna mi head. Seh